4ที่234 Any needs, master? สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทสเพลย์ฮาร์ดนะครับผมขณะนี้เราก็ยังมาอยู่ในเกม The Witcher 3 วายฮันสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับเราก็ล่าสุดเราก็วิ่งในที่สุดเราก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะโนวิแกรดได้ละในเมืองหลักของโนวิแกรดครับผมแล้วก็ได้ช่วยช่างตีดาบที่ชื่อว่าฮัตโตริกให้กับให้นางเขากลับมาตีดาบได้อีกครั้งนึงนะครับครั้งนี้เราก็ได้ตั้งหลักปักฐานในการที่จะออกเดินทางให้ในการที่ออกเดินทางที่เรียบร้อยแล้วตั้งหลักปักฐานหมายถึงว่าตั้งหลักปักฐานสถานที่แบบเราจะย้อนกลับมาอยู่ครับทุกครั้งที่เราออกเดินทางไปไกลๆเนาะก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับเอเรสแควร์เนาะแล้วก็ค่อยๆเดินล้อออกไปเก็บของเก็บอะไรให้มันเก็บของเก็บอะไรทุกเวฟที่มันออกให้มันเรียบร้อยครับหลังๆคราวนี้เราไปเก็บไว้ได้ก่อนให้พวกมันทุกอย่างก่อนเนาะเคลียร์ทุกอย่างก่อนมันจะมีน็อตที่บอร์ดอยู่ข้างบนพร้อมกันหรือยังทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยลุยไปไหนล่ะรอบเนี้ยตรงนี้แหละหรือเปล่าตรงนี้มีช่างตัดผมตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับไว้ก่อนก็ได้ไม่ดี Yes, you got water on the brain. นิวเมเกอร์ครับ ST จอร์จี้บริดกับถนนจอร์จี้ฮะชนทุกอย่างครับโดนทุกอย่างลิททาวแมนครับมีคนเดินครับมีคนรวยเดินที่คนรวยเดินนิวเมเกอร์ครับโนติบอร์ดนิวมาร์เกอร์ไม่ใช่เมเกอร์โอเคตรงนี้มีมาร์เกอร์เก็บของปั๊บเรียบร้อยไปหมดแล้วไปทางไหนต่อดีล่ะทีนี้ของครบแล้วเนาะไหนตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนี่ฟีดออฟฟิลลี่ขึ้นแล้วนะเว้ยเฮ้ยเกรนดิสติตี้เราไปทำวิเชอร์คอนแทรคกันดีเมนเควสมีอะไรบ้างครับตอนนี้Play of Period Play อ่านว่าอะไร Period of Novigrad เราไปนี่ก่อนก็ได้ครับ Visit Tris กับผม Tris คือใครไปดูก่อนนะเดี๋ยวเล่นก่อน Tris of Novigrad กับเวลาก่อนนิดนึงเวลามันเริ่มแบบกระปุกกระปิกกระปองกระปอยแล้วเวล10แล้วเริ่มน้อยลงทุกทีเวลเรา15แล้วเนี่ยตรงเนี้ยแทบจะลำบากแล้วนะตีอะไรก็ง่ายไปหมดแล้วเนี่ยเควสหลักไปทางไหนเนี่ยโอ้โหดูทางเดินไกลอยู่นะเมืองมันใหญ่ทุกคนไม่ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนนะอะไรวะเนี่ยทุกคนกรีดกายกันนะอะไรวะเนี่ยตรงนี้นี่คืออะไรนะฮะอะไรเนี่ยคุยเรื่องเกิดอะไรขึ้นมีเควสครับลองคุยกับนางดู Got the courage to repeat that slander to my face? Readily. You are a เหมือน mutant, เป็นคนเหยียด a เด freak, ซิสกับ a useless relic of a bygone age that should be burned like a withered branch. ไม่ชอบวิเชอร์ครับผม How many people live you มีคนเท่าไหร่ที่แบบนายแบบได้ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ครับ How many people's lives have you saved? From Bruxelles, from Leshens? That has no bearing. Asked you a question. How many ครับถามไม่ดิไม่มีตอบไม่ได้ไม่มีใครช่วย There's something to think about, folks. มีเป็นสิ่ง Creature's fierce in the mouth. Put holler at him and his tail slicks between his legs. Come on, people. ไอ้พวกนี้เองเพ้อเจ้ออย่าไปเชื่อจบเลยนะโดนก็ไปทีพูดทีเหยียดเราครับเราก็ถามว่านายได้ช่วยใครบ้างไหมในเมืองได้ช่วยใครบ้างไหมไม่มีครับผมแต่เราช่วยไงจบไปสะใจดูเหมือนว่าจะเข้ามาเจอใครสักคนนะครับคิดว่านะ Hey, sod off. We're looting here. เราไปขโมยของแถวนี้ถ้ารู้จริงถ้านายรู้ก็ไปให้พ้นครับ Want you gone by the time I count to 3. นับ3ถึงได้แค่3นะ Hear that? ได้ยินไหม Ooh, look here. Oh, no, cool. Thinks he can scare us off. ตัวจะทำให้เราโตได้3ครับผม That's it. ฮะ Keep it โอ้ together, lads. ใช้ไฟได้ด้วยครับ1 2 3ใช้ดาวได้ไหมชักดาวออกมามันไม่ได้ด้วยนะชักดาวออกมาคัตตีนเหรอ We'll split it. Plenty here for everyone.
I'm not a โอเค thief. ครับพอชักดาบมากลัวเลยฉันไม่ใช่โจรเว้ย Most likely hiding in some rat trap with the rest of them. พอชักดาบออกมาแบบคัดซีนข้ามไปเลย โอเคครับผมเหมือนกับมาหาซ็อกเซเลตครับที่ชื่อทริสแต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะแบบซ่อนตัวอยู่ครับโอเคเราลองถามแล้วทำไมพวกเขาต้องซ่อนล่ะ Who's she hiding from? Temple Guard's cracking down. All mages are fair game. Yeah, they round them up like rats. พวกเทมเพิลการ์ดครับก็น่าจะเป็นพวกของคนจากอาราคนจากพวกเอเจนอลฝ่ายแน่นอนโอเคมีใครรู้บ้างครับ Someone's got to know more. มีใครรู้ I'd บ้าง look for her in the Putrid Grove. ลองไปดูพิทิตโกรฟครับเลิฟลี่เนมชื่อแม่งน่ารักมากเลยนะ Putrid Grove. Interesting as names go. A hive of scum and freakery if there ever was one. No decent folk show their hides there. เป็นสถานที่แบบ That คน why แบ you บ think I should look for my friend there? Oh, I meant no offence. โอเคครับมันเหมือนกับประมาณว่าแถวนั้นน่าจะมีคนถอยขโมยขี้ยาเยอะทางนั้นก็คิดว่าน่าจะมีตรงนั้นหรือเปล่าโอเคครับเราถามครับว่าอยู่ไหน Putrid Grove. อยู่ที่ไหน Where is it? I wouldn't know. ไม่รู้ครับ Rumour has it, เอาลืม it's a นะประมาณ place ว่า for freaks and มันเป็น oddities. สถานที่สำหรับพวก You'd แปลก fit ครับผม in well there. นายก็น่าจะเหมาะอยู่แถวนั้นนะ Thing is, But in gotta game. know how to get there. ฉัน They ต้องคิด say ว่า you've got อยู่ to ที่ไหน get ครับ there through the sewers, but you've got to enter them outside of town. Few know อยู่ในท่อ where น้ำครับผม exactly though. Ask a beggar. Or spot yourself a thief. Follow him. Beggars and thieves got to pay tribute to the king of beggars. Word is, they do it in the grove. Mean to say the local beggars have a king, crown, scepter, and all that? Wouldn't beggar. scoff, mate. King of beggars, it's a moniker. Yeah, for a man who everyone in Novigrad respects deeply. And watch yourself. มันมีราชัน Mengu ท่อน้ำเลยครับ himself don't even go to the grove. Someone call for me. Wonder why. มีคนเรียกฉันมา Swinger. สงสัยว่าทำไม Temple Guard. เป็นเจมเป็นการ์ดครับพวกนี้ครับไอ้พวกนี้เนี่ยที่ล่าไม่หมดก็นักล่าไม่หมดเอาวิทันเตอร์ Thieving vermin to the confession chamber. What, but sir, what's the offence? This is some sorcerer's bitty shop. Think that gives you the right to steal her property? Well, sorcerers, mages of all types are outlaws. But by ทุกคนบอก law, มั the นผิดก temple ฎหมาย guard takes possession of their belongings, and the rule of law still holds in Novigrad. โอเคครับคือไอ้พวกนี้มันบอกว่าเหมือนขโมยเหมือนมาขโมยผู้หญิงเนี่ยเหมือนมาขโมยไอ้พวกแบบแม่มดอ่ะมันผิดเหรอคือผิดครับขโมยก็คือ You ขโม know ย a bat can sniff out a Hey, moth a nah. mile away. You know a bat can sniff out a moth mile away ไหนรู้ไหมว่าแบบค้างคาวสามารถแบบดมกลิ่นแมลงได้แบบเป็นกิโลโอเคครับit's about their hearing not sense of something นี่เราแบบเราพูดแบบเท่ๆนะมันเกี่ยวกับการได้ยินครับไม่ได้เกี่ยวกับการดมครับ Got nothing to do with their sense of smell. It's about their hearing. Well, Yeah. well, man knows his bats. Yeah. Here I thought you only cared about monsters. And as bats sense moths, so I sense freaks. And start by warning them. Novigrad's no Hey, place mate. for your kind. อ๋อฉันนึกว่าแบบโอ้โหเฮ้ยอ๋อฉันนึกว่าพวกนายแบบสนใจแค่มอนเตอร์อย่างเดียวดูเหมือนว่าจะสนใจสัตว์ด้วยนะอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าข้างคาวแบบรับรู้ได้ถึงแมลงฉันก็รับรู้ได้ถึงไอ้พวกประหลาดแล้วก็เริ่มจะออกที่จะเตือนครับผมว่าโนวิการ์ดไม่ใช่แบบสถานที่สำหรับพวกนายโอเคแล้วมันตอบใครล่ะHeard Novigrad was no place for mages. Okay, Now okay, you're that's telling me it's not no about place for me. witchers. So who's it a place for? Righteous folk professing the one true faith in the eternal fire. Oh, eternal fire. Nothing I can do to you now. But Yeah, just yeah, know okay. that I know you're here. One misstep, one error, you'll make a mistake. It's inevitable. I'll be the first to learn of it. And when I do, it'll be yeah. standard procedure. Like for every magic oddity who dares taint this city's air. Be seeing you. เจอกันขู่นิดหน่อยครับเหมือนประมาณว่าอย่าที่นี่ไม่ใช่ที่แบบที่ของพวกนายจะต้อนที่ต้อนรับพวกนายพวกแบบประหลาดอะไรเนี่ยรู้แม่งเลยดูสโตนมีของดีค่อนข้างเยอะนี่นายคอนเจอร์สเปียอะไรสักอย่างนะแต่แกนการ์ดเนี่ย They're
airbrush. แอร์บลัดครับ Only ever known Triss to use one like this. เพิ่งรู้ใช่ว่าทิศใช้อะไรแบบนี้ด้วยเก็บของครับอ่านให้หมดให้หมดเอาเวทันกิฟฟินเกียร์ครับอัปเกรดไม่อัพแล้วเว้ยไม่ใส่ไม่เท่เลยคือสีเขียวแต่ว่าก็ต้องไปซื้อมาอยู่ดีก็ต้องไปทำเฟสอยู่ดีนะจะดูแล้วอย่างอัพในสาระเราเป็นคนเถื่อนเดินแบบเถื่อนไปเรื่อยๆมีอะไรแบบ มีอะไรใช้ก็ใช้ Amulets are emanating magic. ฮะ Gotta be Triss's. She was allergic to potions. นางแพ้โพชั่นกับทริสเหมือนกับเป็นรูสโตนอะไรสักอย่างครับน่าจะเป็นของทริสallergic to potion เลยนะแพ้โพชั่นตลกว่ะเป็นแม่มดแต่แพ้โพชั่นเนี่ยนะทริสแต่ไม่เป็นไรมั้งเท่คนใจเรามันรักมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละหูบอดต่อให้ตาบอดไม่ใช่หูบอดต่อให้ตาบอดก็ต่อให้ไม่ใช่ตาบอดต่อให้หูหนวกก็ยังเล่นดนตรีได้เหมือนโมซาร์ทเลยเท่โอ้ยพิเชอร์ไซน์สัญลักษณ์พิเชอร์ไม่รู้เกิดอะไรกัน Triss's. Never knew her to drop them on the floor. เสื้อทริสครับไม่รู้ว่าแบบเจอแบบทิ้งเสื้อแบบนี้บนพื้นด้วย The Rose of Remembrance. โรโทริ All เป็น dried up. กุหลาบแห่งความทรงจำดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะของส่วนใหญ่ก็โดไปก่อนแล้วกันหมดแล้วครับเดี๋ยวจะต้องไปครับหาเขาวิเบก้าบอสเดอะคิงออฟเบเกอร์ไปคิงออฟเบเกอร์ต่อเลยง่ายคิงออฟเบเกอร์คือใครวะเนี่ยมันจะไม่มีอะไรแล้วนะไปออกมามีคัตซีนอีกแล้วคัตซีนยาวๆเหลือเกินเยอะเหลือเกินนายโอเคเดินออกมาเจออะไรวะน่ะ Oh, deepest apologies, ขอโทษนะ Fetch some metal, you wretch. อ้าวโดนขโมยแล้ว Thief! โจรขโมยเมื่อกี้มันไปทางไหนแล้วนะ Novigrad is a state of mind. Understand? เมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ยโอเคโจรเหมือนโจรไปไหนแล้วเข้าไปเบเกอร์แล้วก็เบเกอร์ Sir, I beg your pardon. คนเยอะมากเลยวะเราจะหาเจอไหมเนี่ยเอาไปเยอะ Hey, you touched it, Okay. you bought it. That's devilish, dear. เอาแม่ครับ Waste of breath. Stop it! You should not have come ลูกคอจี้ออนเดอร์เมนสแควร์ก็เลยรีบโฟล์เดมครับอันผมว่าอันนี้น่าจะเวิร์กกว่าปะมานั่งหาทำไมไปหาโจรน่าจะง่ายกว่าโนเบิลวูแมนครับโอเค Eternal fire protects us. แคร์คูลี่แล้วก็เราก็เดินเราก็ระวังในการเดินตามเขา I had to sail back to Port Pam, ram, pam, pam, ram, pam, นี่ ram. จะมีเลยโจร Looking wobbly. Eat some overripe sheep's feet. เนี่ยเบเกอร์ครับเบเกอร์ก็น่าจะเป็นขอทาน Aid a veteran of the struggle against the Black once. Where do you fight? นายสู้ที่ไหน Angrin early on. In Sidaris last, Yes, along the Sidaris, banks of yep. the Pontar. So, help me out. อะไรวะเนี่ยช่วยให้ไปโอเคครับขอทานครับก็ให้ตังค์ไปแล้วก็ถามว่าช่วยเราได้ไหม Now you help me. Gotta find the back alley locals call the Putrid Grove. It's important. Don't know naught about no grove, putrid or other. ไม่ Don't รู้เรื่องอะไร generally เลยครับ care ข้อ much มูล for orchardry. This is urgent. นี่เรื่องด่วน Leave me be, I don't know. โอเคครับไม่รู้ครับเรื่องนี้ I'm นี่ warning you. นี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรา The thinking must ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสถานที่ที่เราจะไปไม่รู้เกี่ยวอะไรกับเรา You seen the new เบ waitress? เกอร์ก็ขอทาน And how? Buxom lass in this city. Already taken by ไอ้ที่โจรไปไหนแล้ววะผมก็หาไม่เจอเหมือนกันเดี๋ยวหาอันนี้ก่อนเบเกอร์ก่อนเบเกอร์อยู่แถวนี้เหรอ you read my mind. ไหนวะไม่เห็นมีเลย Yes, but then yesterday there's an imp robbed on me too. Teach you to make light of others' misfortune. ไม่เห็นมีเลยทุกคนคือตรงไหนแล้วเนี่ยต้องมานั่งหาขอทาน
คุยกับขอทาน Scandalous. ไหนแล้ววะ Letting such เห็นมีเว้ย miscreants into the city. How will you make a มีแต่เมอร์ living? เชนน่ะ We've no monsters. ยืนนั่งอยู่ริมๆด้วยเข้าไปได้ไหมล็อกครับส่วนใหญ่ล็อกหมด Look awfully suspicious Keep to lock, me. mate. Trap. ไหนวะไม่เห็นมีเบเกอร์เลย But you're โดนหลอกวะเนี่ย I'd buy tomorrow what you can buy I believe I ate something terrible. เนี่ยมีเบเกอร์ตรงนี้อยู่ Spare a ข้างบนครับ copper or two. โอเคครับอยู่ข้างบนเนี่ยต้องอยู่ข้างบนด้วยนะนายเราต้องมองขึ้นไป Arms ข้างบ for น the poor? อ่าฮะ You lame? No chance. Both legs in perfect order. And me arms, look, like a windmill's wings. There. See me waving them? Looky here. Just look. My mind, thorough addled. ลูกฟิ้งบีนแอดลองโอเคลองเลย Been ข้างบนค like รับ this long? Addled? Since me mother birthed me. Here's where it's addled. There. Showing you with me finger. See that? Me indicating. You are the picture of hell Healthy as a horse as far as I can tell. Priests of look, medics, herbalists. All claimed I'm bewildered. Well, they're wrong. Matters little either way. Folk are generous to me. They enjoy watching me point. Like this. There. There. ลองคุยต่อคุยยาวๆไปเรื่อยๆครับมีอะไรคุย That's what counts. I am. When folk ask me the way, I like that most, because I can point. Like this. There. Because I know my way around the city. Oh, do I ever. So you gotta know where the Putrid Grove is, โอ right? เคครับเรา I เข้าประเด็นไปแล้ว certainly do. It's where I live. Over the, there. There. That way. That away. Meaning where? ทางนั้น Nice ไปถึง halls. ที่ไหนครับ There's this alley, I past the see. gate. In Not the at all alley, not putrid gate, and not ah, a ในเรื่องแล้วครับ grove. Fools call it that, but I know better. And anyone can go there? มีใคร Of สามารถ course, ไปมีใคร unless he forgets to say the old sow's farrowed piglets might not let you in then, but that's easy enough to say. Listen, the old sow's farrowed piglets. See? Thanks for your help. เหมือนกับว่ามันต้องมีรหัสลับด้วยนะโอเคครับแต่เราได้ที่ไปละไปกัน Need a squire? แล้วเขายอมคุยกับเราไอ้หมอนี่เราคุยกับว่าแล้วนี่เราคุยกับเขายาวๆเดี๋ยวเขาก็เปิดใจคุยกับเราเองเป็นเทคนิคทางพื้นฐานทางด้านจิตวิทยาอยู่แล้วครับถือว่าทำมาเกมมาค่อนข้างเก่งไปตรงๆอาจจะไม่ได้นะแต่เกมค่อนข้างมั่นใจไปนี่เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหมน็อกครับกดน็อกมาละอยู่ตรงนี้แน่ๆประตูเปิดประตูไปเปิดประตูซิฮะ Who are you and what do you want? ต้องการอะไรครับแคนเทลอัฟฟีบอกไม่ได้เหรอจะเป็นอัฟฟี Take a look. What do you see? ดูสิไหนเห็นอะไร Pair of swords. Mutated killer me things. Heard this place was a Me meeting too. spot for oddities. ที่นี่เลยสำหรับ Know the password. Okay, Get in password, no. free. เข้าไม่ได้ครับ Don't know it. Got to contribute to the Grove's upkeep. I would like tip to อันแรกครับ โอซอโซโล่พิกเล็ตป่ะ Damn if I do damn if I do you do that อันแรกอะผมว่า Old sows, farrowed piglets. Ah, ใช่ครับ welcome to the Grove, Yeah. brother. โอเคครับ มีรหัสลับด้วยนะถึงจะเข้าไปได้ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยถือว่าโอเค เรายังจับใจความอะไรหลายๆอย่างได้ทันท่วงทีอยู่ไปมีเมดด้วย Can't see out one eye, my lord. Picked มี him เมดด้วยทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ป่ะมีเมด That's okay. เปิด How are things? Good. นี่คุณได้เราผมแดงอ่ะ About Shall they time have- we made something clear, sorceress. ฮะ Yes, high time. อย่าให้ Me and my men will manage just fine without the help of you or any other mages. But you, well, without our help, you're sitting ducks for the temple guard. เดิน Who มาแล้วครับ do I spy? ตอนนี้เธอเป็นใคร Geralt? แกโรล Hey, Triss. วันนี้ทริสยิ้มด้วยนะ See you two know each other. ดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักกันอะไร See กันนะ you two know each other well. I was curious whether you'd managed to find me, นาย Witcher. รู้ได้ยังไงหาฉันเจอได้ยังไงวิเชอร์ก็ something to take up with me I knew รู้ได้ไงว่าเราถามก่อนนะครับรู้ได้ไงว่าเรากำลังหาเธออยู่นายอยู่
king Your of beggars spies tell you I was looking for the Putrid Grove? My skull would be a home for bottom-feeding river fish if I didn't keep an ear to the ground. And please, Putrid Grove, ugly name for our cosy little hideout, wouldn't you say? ไม่ได้เชื่อโอเคครับเหมือนกับประมาณว่ามีหูมีตาเยอะครับแล้ว Putrid Grove ครับผมเหมือนจะไม่ใช่ชื่อนี้ครับเหมือนจะเป็นชื่อที่พวกข้างบนมันเหยียดกันไอ้พวกชนชั้นบนมันเหยียดกันคิดว่าน่าจะเป็นชื่ออื่นโอเคครับเราถามครับแล้วนายเรียกที่นี่ว่ายังไง So what would you call this dive? Dunno. The Garden of ไม่ Liberty, รู้ maybe? Garden of For a Liberty man who shakes down beggars and thieves for tribute, you're quite the romantic. You say tribute, I say ของข taxes. โมย You say โอ thieves, เคเรา I ขอข say โมยครับผม hard-working street clerks. See, Witcher, I've got plans, big plans, หมอนี่มีแผนครับ far-reaching plans to reshape this city head to toe. โอ้มีวิธี Ever thought of seeking a seat on the วิ city ธีเปลี่ยนเมือง council? เลยครับผม City Council is a puppet troupe with a hierarchy of the Church of the Eternal Fire as its puppeteer. Until recently, that is, when Radovid and his witch hunters took the reins. The semblance of power don't interest me. โอเคเราถามว่านายต้องการอะไรครับเหมือนประมาณว่าเรื่องการเมืองครับนิดๆหน่อยๆ Eternal Fire เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุมในเมืองนี้ครับผมโอเคเราถามครับเกิดนายต้องการอะไร A man with a vision. One day, the so-called free city of Novigrad will be truly free. But before that can happen, we've got to rid it of superstition, farting around about the hallowed essence of the eternal fire. Nonsense for kiddies. Apparently not. Cheering crowd at the execution. Mostly adults. Any crowd of rabble will cheer to the stench of burning flesh. But one day, folk will understand the eternal fire's naught but a leash around their necks. They call this place the Putrid Grove, but it's the rest of Novigrad that's putrefied. This here's the last bastion of normality, sanity, reason. I'm actually glad someone like you's found his way to our city. ฉันดี Because ใจ it ว่า will ที่นายจะ be หา our ทางมา city ได้ครับ one ผม day, Geralt. มันอาจจะเป็น Mark my words. เมืองของเราในวันหนึ่ง Yours, แกรอล plural. Yeah, mine. And my friends. But that's a tale for another time. For now, I'll leave you two alone. Because I can see, well, you clearly need it. โอเคครับมันอยากจะให้เรา Geralt, I have a lot of ทิศ things อยู่ to กับ2 take ต่อ 2 care ครับผ of ม in town. I'll be glad to tag along. ฉันดีใจที่จะร่วมด้วยนะจ้องเลยจ้องหนักมากโอเค What's your arrangement? He using you? เอาใช้ Helping นาย me เหร to อ survive, actually. 6 ให้ months ทำให้ฉัน ago, มีชี if วิต somebody รอด said 6 Tris เดือน Merigold would be working for a Novigrad criminal, I'd never have believed it. 6 months ago, Tris Merigold parted with someone very dear to her and had to start anew. Hasn't turned out like I imagined. Come on, let me give you a taste of my life. ประมาณว่าทิศน่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่โนวิแกรดครับแล้วก็ชิบหาย Madam Sorceress. Beautiful as ever. Damn shame to part. Don't fret. Bound to be back soon. โอเคครับก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาเร็วๆนี่แหละเราจะไปไหนกันวะเนี่ยอันนี้คือ I เมนเคว take ส it ใช่ไหม you're in Novigrad on important business. Important doesn't do it justice. I'm looking for ฉัน someone. มาหาใครสักคนอยู่ครับ More precisely, Young woman who's like a daughter to me. ที่ใครเหมือนกับลูกสาวฉัน here. อยู่ที่นี่เหรอเป็นไปไม่ได้ No, impossible. She was here. เขาอยู่ที่ There นี่ค are รับ witnesses, มีหลักฐาน evidence. ครับผมมี Was hoping you'd มี heard พยานครับ something. ผม You've been here a while. I need you to help me find something, ต้องการ anything, ให้ a เธอหาค trace. รับแล้วก็ I'll อะไร do ก็ได้ครับผม everything I can. ฉันทำได้ทุกอย่างครับ Who might know more? จะมีใครรู้มากกว่านี้อีกเหรอทิศน่าจะรู้เยอะนะครับผมว่ามาตามหาที่นี่คือถูกใช่ไหม We can gather it here or at my place. แล้วไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนละทิศพาเราไปไหนเนี่ยสงสัยเหลือเกินเมืองมันใหญ่นะเว้ยเพื่อนลองวิ่งไปเลยได้ไหมครับเราวิ่งไปเลยทิศมันจะวิ่งกับเราด้วยไหมโอเคครับวิ่งครับโอ้ยอย่าเพิ่งโอเคอยู่ตรงนี้นะครับไปต่อ
Hello, Klug. สวัสดี Klug Managed to get those magic incense ingredients? น่าจะเป็นคนรู้จักครับ Yes, somewhat เป็น with คนตาม difficulties, you เป็น might ซัพพลาย say. เออร์ของไอ้นี่ปะ I was walking along the Oh, did it? canal with a sack full of goodies for you. Looked up and spied a trio of temple guards coming the other way. Get to the point, Klug. No time today for one of your long stories. เรื่องยาวไป Wait. A sack full of magicalities and they were coming straight towards me. I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse I did. I'm afraid I had no choice. I dropped the sack in the water. I had to. When asked why, I claimed it contained a dead cat. You shan't believe this, but they believed me. I need that package, Klug. I've got a contract. It must be on the canal bed. Luckily, it was heavy enough to sink. ใช่ครับเป็นคนเอาของมา I'm ให้ sure it'll แล้วมัน turn เอา up ของไป if ทิ้ง you ลงน้ำแล้วครับ You expect me to pay you, then dive for my goods into that ice-cold filth? โอเคโอเคเอาไงดีหลักๆก็คือไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนเอาของมาให้ทริสครับแต่ดูเหมือนว่ามันไปเจอพวกกาดก่อนมันก็เลยแบบโยนของลงไปในแม่น้ำครับแล้วก็บอกว่ามันเป็นแมวศพแมวตายครับแสดงว่าตอนนี้ของมันน่าจะอยู่ในแม่น้ำแล้วคิดว่าน่าจะต้องมีใครสักคนงมมันขึ้นมาผมคิดว่าตอบข้อแรกก็ได้นะเราไปเอามาให้เอง I can do that. Where'd you toss the package? ทำเกตหายไปที่ไหนครับ Second bridge in from the เพ harbour. ลงบอกสถาน I ที่แล้ว didn't expect such devotion. Wanted to freshen up anyway. Let's go. Stop. Hear that? They've come for us. The fool didn't break until I began to prick his heels. Every man's got his sensitive spots. Interrogated a mage once. Pain couldn't touch him. Tore off his fingernails, crushed his bollocks. Nothing. Turned out he was devilishly ticklish. I placed a beetle on his belly and set a mug atop it. Damn near went mad. You were lucky คุ this ย time. เรื่องทรมานยอม You'd เวท best ครับ leave via the sewers. The trapdoor's in the floor. Take care of yourself, Klug. เจอกันลูกเป็นจอมเวทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคครับพรายออฟโนวิกาครับผมไปไงต่อออกทางนี้อ่ะลุกก่อนนิดนึงเอาของก่อนล็อกครับต้องขึ้นไปข้างบนเหรอลุดโอเคหนังสือเต็มเลยว่ะผมแบบโอ้โหจะเยอะอะไรขนาดนี้เลยดูเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม Enter Basement คืออะไรครับไม่รู้เหมือนกันแต่เราขโมยของก่อนเรารูดก่อนไม่ใช่ขโมยของรูดของขโมยนั่นแหละเอาชิงรูดไปก่อนครับเราต้องใช้เยอะใช่ไหมเพื่อ Greater Good Greater Good ไงมีของเลมอด้วยอ่ะเอาไปให้หมดแสดงว่าไม่ได้อยู่ชั้นบนนะเนี่ยหรือว่าอยู่ตรงไหนวะนี่หรือเปล่าโอเคเพราะว่าตรงนี้แหละถูกทางแล้วครับไฟล์เอาโนวิกาครับนี่มาแล้วเควสอัปเดตแล้วโอ้โหมาถึงอะไรเนี่ยฮะโอเคเฮ้ยเหมือนที่เจ็ดมาช่วยเราด้วยนะดาวเนอร์เวล10ทำไมมันอย่างนี้วะเนี่ย Well, อย่างถูกเลย there's a draft. Should be an exit. Klug wouldn't have seen us there. ของครับ Must be a Executioner lever Wood on ครับ this wall that'll open the secret passage. มันจะมีทางไปต่อนะหรือเปล่าเนี่ยอาจปะไม่ไปครับว่าไม่ใช่ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนพิษทำอะไรนะ Well, เหวอะไรแล้ว File Ticker using your Witcher Sense and Open it โอเคครับใช้ Witcher Sense ครับไม่ได้อ่านเควส Story Mega Make เฮ้ยเจอแล้วทุกคนของครับไม่ใช่ Witcher Sense ด้วยครับนี่เหมือนจะมีอะไรตรงนี้ครับนะฮะจิ้มนะ Free city of Novigrad. Name actually used to mean something. โอ้เต็มเลยว่ะทุกคนเป็นชานแคทฟูดด้วยอ่ะนี่มือสกิปเป็นชานแคท the very reason so many mages came here after the massacre at Loch Muin thought they'd be safe from Radovid's reapers. Instead, they jumped out of the frying pan into the fire. But Novigrad stands on top of a mountain of coin, and winning a war takes three things: coin, and even more coin. That's why they're exterminating mages, confiscating their property and possessions.
and they'll go after non-humans next. The elves occupy slums, but the dwarves practically control financial life. โอเคครับหลักๆก็ Judging by what Klug said, the สา parcel เหตุ should ที่ be พยายาม around ไล่เมด here ก็ on น่าจะ the เป็นเรื่องเงินครับ bottom. Unless the poor man was mistaken. He's been forgetful ever since Manga interrogated him. Seems to be suffering from a persecution complex too. Current must have carried the sack seaward. I'll swim towards the port. Coming with? จะมาด้วยไหมว่ายน้ำด้วยกัน Maybe some other ว่า time. ทีเวลา Don't อยู่ know what ด้วย you're missing. Water's thick with pungent oils. Guessing it'll do wonders for my complexion. โอเคครับชวนทริปมาถึงก็ชวนทริปว่ายน้ำเลยนะนายโอเคอาจจะไม่มีนะไม่มีน่าจะลอยไปเรื่อยๆว่าลอยไปตามน้ำหรือเปล่าเช็คก่อนนะมาถึงก็ชวนทริปว่ายน้ำเลยเราร้ายจริงเอ้ยผมเห็นอะไรสักอย่างใช่แบบไม่ชัวร์เช็คดูไม่เจอเซนนี่มันดีจริงไงไม่ใช่ครับทูพิเดียดีเป็นเทียมบอกทอสเซอร์เลเตอร์แสกโอเคครับน่าจะใช่แล้วครับทิศพาเซลเจอแล้วเดวิลกับบอลโอ้โหมันมีน้ำมันดำไม่ได้หรอหรือว่ายังไงโอเคไปคุยกับทิศก่อน Find the parcel? Okay, or did you get wet for no reason? Nothing like a refreshing swim in a filthy canal. Found a few fish, a rusty anchor, the carcass of a boat. Oh, and this. Oh, my pack. Hope the contents aren't soaked through. Oh, you're a doll. น่ารักมาก Seem to be in your element. Still remember my elements? How I use them? Come on, 6 months isn't that long. It's not like I'm senile. But you do have a history of amnesia. I've recovered my memory completely. Good. That should stop people from taking advantage of you. Someone's been taking advantage of me. I have, for one. I've never even intimated. We need to hurry. ต้องรีบแล้วคุยกันเรื่องเก่าๆครับผมที่เกิดขึ้นนะไม่แกเราความทรงจำหายอะไรเลยครับเราก็บอกว่าดีแล้วที่ความทรงจำกลับมาจะได้ไม่มีใครเอาเปรียบนายได้ไอ้แกเราก็บอกว่าใครแหละที่แบบเอาเปรียบอ่ะฉันไงครั้งหนึ่งอะไรเนี่ย Greetings, sorceress. Greetings, Brandon. I didn't expect you to bring company. ไม่คิดว่านายจะเอาเพื่อนมาด้วย You told him you are a sorceress นายบอกเขาเหรอว่าเธอนายเป็น Tris, จอมเวท you told this man you're a sorceress? Of course. She was looking for work. That's her chief asset. Are you, Tris? นายเป็น I know it was reckless, but competition's ประมาท stiff. ไปหน่อยครับ No one would hire me if I claimed to be a common rat catcher. More importantly, no one would believe such a beauty could be an exterminator of rodents. But I'd prefer you not to tarry and begin. Tris, you and Brandon here. You've agreed a price? We settled on a full coin purse. Brandon and Co. is a serious outfit. We've the largest granary in all Novigrad. Okay. You will pay ได้ว่าโอเคทำงานเลยก็ได้ครับไม่ได้ติดอะไรเรื่องเงิน All right then. Let's get to work. We need to place these crystals around the granary, near anything that looks rat-related. โอ้จะต้องเอาคิดตันนี้ไปวางครับในสถานที่ที่มันใกล้ที่มันแบบแรดอะไรสักอย่าง I'll cover half the space. You take the other half. Look for evidence of rat activity. Thing is, I know what evidence of manticore activity looks like, but rodents? Geralt, we'd both rather be somewhere else. I'd rather be sitting in a royal council meeting, but they killed my king. Look for crevices and droppings. Once we place this incense, what then? I'll cast a spell and the rats will leave. Can't do that without sprinkling incense? Don't really feel up to looking for rat shit. Stop whining. เหมือนกับประมาณว่าทำงานไล่หนูเท่าที่เข้าใจนะก็คือเอาผลึกไปวางตรงแบบที่แบบมีหนูเดินเข้าเดินออกบ่อยๆครับแล้ว Looks like a good spot. แล้วจะไล่เวทครับผม Brandon? I don't either. He's much too fat. Can't help but agree. But no. Notice how he didn't try to haggle? Must really want the rats out. Tris, he's a merchant. He makes his living by haggling. If I worried about that sort of thing, I'd starve to death in this city. เหมือนกับว่าไม่ชอบผู้ว่าจ้างเท่าไหร่
ว่าก็ทนทำไปไม่งั้นไม่มีงานไม่มีเงินประมาณนั้นแหละครับอดไม่อยากอดตายทิศบอกก็ต้องทำงานนะนางบอก Think I plugged every hole in there. หรือว่าจะจัดการได้แล้วเราจัดการเรียบร้อยแล้วครับเอาไปวางหลุมแล้ว Now we wait for them to scurry away. โอเคครับเดี๋ยวก็รอมันไปครับ Interesting method. Never had much luck with rats. Once I hit one with a fork in complete darkness, trying to show off my witcher's senses. Masterful throw, really. Problem was no one else saw it. How could they in the dark? So, what do you think? Rat catcher? It's a long way to fall from being advisor to Temeria's king. I'm just glad to see you safe and sound. ดีใจครับที่เราปลอดภัยครับ Reconciled? Are you truly or just pretending? Reconcile ตอบไหนดีว่าลำบากใจดีกว่าทุกคนข้อแรกคือคิดว่าแบบนายเธอแบบจริงใจใช่ไหมหรือว่าแค่แกล้งกับ is good there ที่แบบเรามันดีที่ว่าเราไม่มีความรู้สึกที่แย่ระหว่างเราอะไรแบบนี้ผมตอบข้อ2ดีกว่าเนาะ I was worried about seeing you again. เป็นห่วงเหมือนกันว่าที่จะ Doubted เห็น it โด could ย be ทาง pleasant. We said everything there was to say 6 months ago. I don't want to go back to that. ฉันไม่อยากกลับ I'm not going back to it. ฉันก็ไม่อยาก It's กลับไป just, it's one thing to say something, it's another to actually do it. We promised to remain friends. เราสัญ I ญา hope แล้วที่จะ nothing กลาย will เป็นเพื่อน change that. ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปมากกว่านั้นครับ So, tell me how Yen's doing. เย็นเป็นไงมั่ง How do you know I found her? รู้ได้ไงว่าฉัน You เจอ didn't เธอ answer my question. เธอไม่ได้ตอบ How's เลย Yen? เย็นเป็นไงมั่งก็โอเคมั้ง She's fine. โอเค That's good. ก็ดีแล้ว Asking about anything specific? Never mind. I got my answer. ฉันได้คำตอบฉันแล้วสงสารนะเจ้าเลยไปแล้วโอ้โหวิ่งอย่างปุ๊บปั๊บเลย Well, well. Are lovebirds having themselves a little chat instead of working? แบบคู่รักคุยกันเหรอแต่ที่จะทำงาน My friends begged me to notify them if I encountered a mage, sorceress, what have you. Didn't have the heart to refuse. It's a trap, Geralt. This stank from the start. Such a sharp sense of smell. You should have legged it while you had the chance. I don't generally leg it. Here's what I think you should do. Pay up and march your boys out of here while there's still time. Don't be ridiculous. I didn't hire a sorceress in order to pay her. Take my advice, mutant. If it's not your business, stay out of it. Thanks for the advice, but I can't take it. ยังรอการมัน All right, we've talked. Do what you gotta. Just remember, I can't help but get in your way. Heard enough from this horse, son. As have I. Neither is to leave here alive. ไม่มีการปรับเกมที่จะแบบจะให้เธอมีชีวิตอยู่อ้าวมาดิรออะไรล่ะว่าจัดการเราได้กันเหรอโอ้โหมันฆ่าไปน้อง2 คิดจะตายแล้วเนี่ยป้าเข้าไปป้าเข้าไปป้าเรียบร้อยตัวขาดครึ่งเลย Bastard hired me on the assumption he wouldn't have to pay. จ้างงานแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ด้วย If not for you, we need Brandon. เราต้องหาแบรนดอนครับผมก็ใช่อะดิรออะไรนี่อยู่ด้านหน้าเนี่ยว่าไงล่ะแบรนดอนอย่าฆ่าฉันพวกเขาบังคับฉัน Had I not told them, they'd have set fire to my home, my warehouse. The mage hunters know no mercy. Spare me, good man. Be not like those murderers. Shut up. I should kill you. Thing is, you'd be no good to anyone but the gulls as a corpse. So you'll live and pay us double. Now. แต่ต่อใจต้อง2 เท่าเดี๋ยวนี้เลยโอเค Fine. Your coin. Now get. Now ไปซะ Thanks, Geralt. ขอบใจมากแกเรานายควรจะเธอควรจะต้องระวังตัวเองมากกว่านี้ You should try to keep better company.
he was still better than some mages. You know, I've been thinking he might know something about Ciri. And I just got an idea. There's an necromancer in town, Corinne Tilly. Very capable, supposedly. Never trusted in Dreamer's abilities myself. Corinne's been very effective. You should at least try. She's taken a job close by. Follow the canal away from the fish market. The house is near the first bridge. Its owner, De Jonquier, is a rich banker. Not coming with me? I've got some things to take care of. Another rat-infested warehouse? Not exactly. Nothing even remotely satisfying. Such are the times. โอเคดีนะดีใจที่จะเจอเธออีกครั้งครับผม It was nice to see you again. You too, Geralt. นายด้วยแกโร You should go now. Before Corinne goes back into hiding somewhere. What if I want to find you? I live in the Bips, near the fish market. ข้างฟิชมาร์เก็ต Stop by. It'll be nice. All right. See you later. โอเคบอกที่อยู่ครับว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยเจอทริสด้วยดีจังเลยผมเพิ่งเคยเห็นทริสเป็นครั้งแรกเนี่ยเป็นเวเชอร์3น่ารักมากเลยผมแดงด้วยนะรู้หรือเปล่าว่าผมแดงส่วนใหญ่จะแรงรักกับเราโหทุกคนรู้แดงทุกเรื่องแรงรักทุกเรื่องเลยผมแดงเป็นไรไม่รู้จีนเวียดนามเศร้ามากโอเคครับเรามาคุยกับดรีมเมอร์ครับหาดรีมเมอร์คืออะไรผมไม่รู้ไปลองไปดูดิเข้าไปแล้วตามเควสมาเรื่อยๆตามเควสทริสมาเรื่อยๆเลยเนี่ย Just passing by, wanderer, or do you seek something หรือ specific? ว่าต้องการหาอะไรบางอย่างใครเป็นคนถาม Rudolph de Jonquier. Of those de Jonquiers, yes. My ancestors laid the foundations of this city. I now own its largest part. Didn't need a recommendation. Name would have been enough. Father always said, all ought to know your merits, son. Don't hide them under a bushel. พูดอะไรวะเนี่ยเราถามตรงๆเนาะเราตามหาคอรีนครับ I'm looking for Corinne Tilly. You've come to the right place then. มาหาแล้ว Corinne is inside. คอรีนอยู่ข้างในครับ Been there for a few days, dreaming the home's history. ดูเหมือนว่าทำไมถึงยอม The House History Why do you care about it ครับประวัติของบ้านครับเราถามนะประวัติของบ้านหลังนี้ทำไมนายถึงต้องแคร์เรื่องนี้ด้วย Why do you need to know the house's history? Be a historian or on a whim? I bought this property a short while ago. Paid a pretty penny, I might add. Soon after, I witnessed disturbances. Led me to fear the home might be haunted. What are the บ้านหลังนี้อาจจะถูกแบบ Oh, they vary. Giggling ครับเป็นบ้านผีสิงครับ and furniture moving about in the attic. And last week, ขยับด้วยครับ well, you shan't believe it. I found human feces in the parlor. เหมือนจะมีผีสิงครับในบ้านหลังนี้ก็เลยแบบมาเช็คหน่อยว่ามันเกิดอะไรให้เมียมาเช็คหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆแล้วทำไมนายถึงอยู่ตรงนี้ Not interested in what's going on inside? Seeing it for yourself? I'm a banker. Cursed homes scare me. Do you know how haunting can affect property value? Point of fact, Corinne requested she not be disturbed. เหมือนประมาณว่าป๊อตอะไรแต่มันก็อ้างประมาณว่าคอรีนเนี่ยขอให้เราห้ามเข้าไปเด็ดขาดครับผมอ้างได้ดีอ้างได้สวยโอเคให้ฉันเข้าไปข้างในได้ไหม I'd like to go inside, look around. I don't usually let strangers rummage around my home. Twin swords, though. You're a witcher. You may enter. Call that my whim. ปกติไม่ยอมให้เข้าครับแต่ว่าดูท่าทางรู้ว่าเราคือวิเชอร์ครับก็เลยยอมให้เข้าไปเพราะว่าบ้านข้างในแม่งมีผีสิงก็เลยโอเคอย่างแรกที่เราทำก็คือรูทแม่งให้หมดก่อนครับบ้านคนรวยมีผลปะวะช่างมันเถอะ Stop. Go away. ไปให้พ้นอย่าทำงั้นปล่อยมันทิ้งเอาไว้ดูเหมือนจะอยู่ข้างบนนะน่าจะไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมเอามันลงครับเลือดอย่าทำให้มันหล่นDon't spill it นั่นดูแดดจะทำอย่างนั้นทิ้งมันเอาไว้หรือว่าไม่ให้เราขโมยของวะผมว่าไม่ใช่นะหรือว่าไดอะล็อกแค่ไดอะล็อกเฉยๆหรือเปล่าผมว่าน่าจะแค่ไดอะล็อกหรือเปล่านี่อะไรวะเนี่ยครับ
นี่อะไรมีของดูเหมือนว่าจะเก็บไม่ได้ครับคิดว่ายังเช็คไม่ได้แสดงว่าเราต้องไปคุยกับกอรีนแน่เลยกอรีนอยู่ข้างบนหรือเปล่าขึ้นไปเช็คดูก่อนนี่เราทำอะไรที่มันเลยมาอีกแล้วเลยเถิดมาอีกแล้วข้างบนครับอาโบเวทอาโบบอกไปเลยนะว่าอาโบประตูเปิดเลยครับมีเด็กอยู่ข้างบนปะตะเกียบเอาละอะไรวะเนี่ยเอาละฮะเอาไม่ใช่กอดลิงปะเหมือนจอห์นนี่เลยว่ะใช่ไหมผมไม่แน่ใจครับเอาไปนั่นแหละเป็นแม่มดเหรอฟีเมอร์ Wake up. It's just a dream. ตื่นได้แล้วมันแค่ฝัน Wake up. ตื่นได้แล้วไม่ตื่นครับเอาแล้วโดนสิงมาเนี่ยฮะ The doll ตุ๊กตาครับมันบอกตุ๊กตาหรือแอตติกอันนี้ผมไม่แน่ใจฮะแล้วก็คัดอย่างนี้เลยนะ Time to check the attic. Stop Go away Don't do that Leave it แอตติกคืออะไรวะเจอเลยแอตติกครับแอตติกคืออะไรบอกผมเทแอตติกคืออะไรมีแต่มักมีอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนจะอยู่ข้างบนครับ Put it down please There's blood Don't spill it Please ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเราครับเราโดไปเรื่อยๆไปน้ำลิงของกินโคตรเยอะเลยทุกคนดีมากเอามานี่เอามาให้หมด The next room's blocked. ประตูทางด้านข้างบล็อกครับผมรออะไรล่ะใช้ฟอสของนายสิมีอะไรไหมตรงนี้ของดีทั้งนั้นนะทุกคนโอเคครับไปอัปเดตเหมือนจะเมื่อกี้เราน่าจะหยิบได้ของไปแล้วโดให้หมดน่าจะต้องกลับไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นมีอะไรเหลืองๆอยู่ด้านนี้โอเคครับรูธรรมดามีอะไรครับแบบลิงมีอันนั้นด้วยอะไรวะน่ะexamine the drawing ครับลองเช็คครับบอกให้เช็ครูปอะไรวะเนี่ยเป็นเปลเด็กปะใช่ว่าน่าจะเป็นเปลเด็กแล้วก็ตุ๊กตาครับ black doll There was a cradle on the second floor. Wonder what would happen if I laid a doll in it. โอเคครับเหมือนกับจะลองเอาตุ๊กตาไปวางตรงที่ไอ้ที่เตียงเด็กครับเหมือนจะมีเตียงเด็กอยู่ที่ชั้น2ครับ Stop Go away ไหนวะ Leave it มีด้วยเหรอตรงไหนวะทุกคนnearby ครับพุทดอยเดอะคลิปไหนคลิปล่ะคลิปอยู่ไหนล่ะเห็นจะมีคลิปเลยเดี๋ยวรูดก่อนครับนี่คาวมิลครับนมวัว Put it down please That's blood Don't spill it Please โอ้ยประโยคเดิมๆได้ annoying ว่ะ use ครับอ๋อนี่เจอละตรงนี้นี่เองวางไปเกิดอะไรขึ้นปั๊บชับปั๊บปึ๊บประตูเปิดปั๊บประตูปิดหรือเปล่าประตูเปิดประตูปิดครับไฟ why the door slam shut ไปเช็คว่าทำไมประตูปิดครับเช็คครับมีป้ายอะไรสักอย่าง Another masterpiece. โอเคครับ An oven and a blackened grate. Oh joy, a riddle. เป็นเตาครับ An oven in the cellar. Maybe I'll find another clue there. Drawing of the oven ครับผมเป็นเตาครับเราต้องไปหาเตา exam the oven กับ oven อยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ข้างบนมีโลครับอยู่ด้านล่างผมจำไม่ได้เหมือนกันอยู่ตรงไหนไปเช็คสิมีเตาอยู่ด้านล่างใช่ไหมไหนละเตาเตานี่คือ exam the oven กับ oven อยู่ไหนประตูอะออกมาแล้ว
Well, Witcher, what have you learned? More importantly, what have you resolved? Something or someone's playing hide and seek with me in there. Left signs showing where to go, what to do. I'll try to figure out what's going on and who it is. The second sword, is it in case the first one breaks? Smart. ไหนวะโอเว่นก็อยู่ไม่ใช่อยู่ข้างนอกเหรอโอเคครับเราต้องกลับไปข้างในใหม่เอ็กซามหรือโอเว่นอยู่โอเว่นอยู่ไหนทำไมของมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ยไหนละเตาผมไม่เห็นเตาเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนบีโลแล้วโอเคมันยังบีโลอยู่ครับแสดงว่าด้านล่างนี่ไงเจอละเตาเช็คดูซิมีอะไรมีเกมผีสิงไหมทุกคน โอเคส่องไปเจออะไรมีคนออกมาหรือเปล่าไม่มีนะแต่ข้างๆเตาฮะออกมาแล้วออกมาเวลฉันทำเธอกลัวไหมทำกลัวใช่ไหมหนูว่าเธอกลัวนะ Ain't that funny? กอดลี่จริงด้วย If I were you, Sarah, you might scare someone so bad that hurt you. Why would someone hurt me? Having a spot of fun's not allowed anymore. What are you playing? That lady fell asleep, and I sent her some horrible dreams. I'll not her wake neither. I can do that, you know. Funny, isn't it? Very funny. Thing is, ผู้หญิงเด็กคนนี้ครับทำให้ผู้หญิงคนนี้ทำให้ผู้หญิงคนนั้นหลับครับ Little Sarah doesn't want her to wake. เหมือนซาร่าไม่ได้ต้องการให้ตื่นครับผมซาร่าต้องการเล่นครับไอโนฉันรู้ว่านายเป็นฉันรู้ว่าเธอเป็นใคร You're lucky. I know you're a harmless godling, but others might not know, and then. And how'd you know I'm a godling, eh? How's that, eh? Eh? If it looks like one and acts like one, trust me, you're a godling. You give the dreamer nightmares and won't let her wake up. Why are you tormenting her? ทำไมถึงทรมานเธอ I'm not tormenting anyone. ฉันไม่ได้ทำ Scary ทร dreams มาน are ใครผม great. What I love is when this big end ฝันร้ายเป็นเรื่องที่ดีครับ End's got these rays. Why do you live in a haunted house? ทำไมเธอถึงใช้ชีวิตในบ้านผีสิง Tell you a secret. บอกความลับให้ The house ain't haunted. Not one bit. บ้านไม่ได้มีบ้านผีสิงครับผม Make everyone think that. ฉันแค่พยายามแกล้ง It มัน was เป็น sitting ครับผม there all empty, so I moved in. Bigwig from the bank then came and bought it. I don't like bankers, ไม่ชอบ especially not ธนาคารครับผม So I decided to give him a scare. คือมันอยู่ที่นี่มาก่อนครับ really big เข้ามาอยู่ใน scare. นี้ครับ See, he paid a lot for this house and won't give it up easily, which is why you need to find another home. I don't want to. I don't. ว่าแบงเกอร์ก็จะจ่ายหนักขึ้นแล้วก็ให้คนเข้ามาไล่แรงขึ้นครับเขาบอกแนะนำว่าให้หนีไปจากที่นี่อะไรแบบเนี้ยโอเคลองคุยกันครับ Sarah, เป็นคนเด็กดี Novigrad's no place for a godling. But if you want to live here, that's your business. So let's make a deal. โอเคเรามาดีลครับ What kind? Leave the dreamer alone. In exchange, I'll tell the banker the house is haunted. For good, no way to lift the curse. You tell him that? จะบอกงั้น What if he doesn't believe you? I'm a witcher. He'll believe me. เขาจะเชื่อเรา Yes. Yes, okay. Yes. Do that, and I promise not to bother your friend. Not even a little. ฉันจะไม่กวนเธอเพียงเธอ You're awfully nice, you know. เป็นเด็กดีเธอเป็นคนดีรู้ไหมฉันไม่ค่อยได้ยินอย่างนั้นบ่อยขอบคุณมาก Now go wake that sleepyhead. โอเค I won't stop her. ฉันจะไม่หยุดเธอ She'll get up. เธอจะตื่นเองโอเคครับคือเราทำข้อตกลงครับว่าเราจะโกหกนายธนาคารนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยโดนผีสิงแล้วไม่มีทางแก้คำสาปนี้ได้ครับผมทำให้เด็กคนนี้อยู่ในบ้านหลังนี้ต่อได้แต่เด็กผู้หญิงคนนี้จะต้องทำให้ดีเมอร์ตื่นครับตื่นแล้วเรียบร้อยเป็นไงบ้างดีขึ้นยังเนี่ยหน้าตามันเขียนหน้าเลยว่าเธอเป็นใครติดส่งมาครับผม Horrible nightmares. ฝันร้ายมากเลย I was supposed to dream the history of this house. ฉันควรจะแบบ Instead, I saw furniture, hungry furniture that wished to devour me. I know it must sound ผมจะเห็น foolish. ต้องการที่จะกลืนกินฉันมันดูโง่มากเลยแต่มันเป็นความ It's ฝั all น too real. แต่รู้สึกว่ามันดูเป็นความจริงมากเลย Not at all amusing. แล้วก็ไม่รู้สึกว่า The work of a godling. She made people believe the house was haunted. Also injected your dreams with her little jokes. And you managed to wake me. I feel fortunate. We witchers have our ways.
เรามี I thank you very much. ขอบคุณมากครับ The dreams, they were awful. มันน่า Any way I can pay you back? มี There วิ is ธีที่ actually. จะแบบตอบแท I'm น looking คุณ for a young woman who มัน was มี seen ครับ in ผมกำลัง Novigrad. หา I กำลัง can หาชิลี certainly ครับ try ใน to โนวิแกรด help. ครับผม But I'll need to clear my head first. ขอพัก After ก่อน those deranged dreams, I feel it's full of cobwebs. Find me at the Golden Sturgeon. I rent a room there. All right. See you there. โอเคครับไปเจอที่ห้องเว้ยนาวบอกไปเจอที่ห้องครับเอาไงต่อแล้วทีนี้ต้องไปโกหกครับว่าแบบมีผีสิงแล้วก็ยกล้างคำสาปไม่ได้แล้วถ้าไม่เชื่อทำไงกำลังงงอยู่เอาเหอะไม่เป็นไรครับเรายังไงเราก็ต้องลองบอกมันไปเลย Truth is, we're already dependent on the black one. บอกไปเลยตรง I saw Miss Corinne leave, but she refused to speak to me. Is the เขา matter แบบไม่พูด resolved? กับฉันเลย Or quite the opposite? มีวิธีแก้ไขไหม I know why the house is haunted ครับผมตอบข้อแรกเนาะตามสัญญาครับก็คือข้อ2คือพูดไปตรงๆเลยว่ามีก็อดลิงอยู่ข้างในแต่ข้อแรกคือบอกไปตามตรงครับว่าบอกไปตามสัญญาที่เราให้กับก็อดลิงน้องซาร่าเขาไว้เนาะว่าบ้านเป็นบ้านผีสิงถูกสาปแล้วก็ไม่มีทางที่จะยกคำสาปนี้ได้ครับผมเราตอบข้อแรกไปเนาะทำตามขอของนางไปคิดว่าไปกดไป A bit of both. A demon had captured Corinne. I managed to free her, but the house is still haunted. Did Corinne dream of the building's past? Yeah. Pretty horrid, apparently, though she refused to talk about it. Nobody should inhabit the place. So many crowns I แต่มัน paid. จ่ายไปเยอะมากเลยฉันจ่ายไปเยอะมากนะ It shan't put me in the poorhouse. ฉันไม่ควรจะเข้าไปในบ้านหลังนี้ Sir, I beg your pardon. Truth is, we're already dependent on the black ones, economically. Sir, I beg your pardon. Don't bother me, please. Sir, I beg your pardon. โอเคครับเหมือนมันอาจจะไม่ยอมนะผมว่ามันอาจจะจ้างคนเข้ามาเพิ่มอยู่ดีเอาไงดีวะทำอะไรไม่ได้ครับแต่เราก็ทำตามสัญญาไปแล้วเอาตามนั้นไปแล้วครับเราทำเท่าที่เราทำได้แล้วให้เขาจัดการเองทีนี้จะทำไม่ทำไม่ได้เกี่ยวกับเราละเพราะเราทำตามสัญญาไปแล้วเนาะแต่เราก็แบบไปโกหกนิดนึงว่าเราคือวิเชอร์พวกมันต้องเชื่อเขาอะไรแบบเนี้ยแต่ซาร่าก็ทำไม่ดีนะจริงน้องซาร่าเขาไปหลอกผิดไปหลอกคนน่ะไปทำให้คนฝันร้ายมันก็ไม่โอเคเปล่าวะอะไรเนี่ยเนาะผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกเบสชอยที่ดีที่สุดละทั้งสองฝ่ายนี่อะไรครับมีเควสด้วยตรงนี้ไม่ยุ่งต่อดีกว่าไม่ต้องยุ่งต่อดีกว่าเควสเยอะชะมัดเอาไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ยไปเข้าไปเลยทุกคนไม่ต้องกลัวเข้าไปมีอะไรโอ้เด่นสเตอร์เจนคุยกับหมอนี่ครับ A Witcher? วิเชอร์ครับ Hear about the notice by chance? เรามาที่ยังครับใช่ไหมอ๋อนี่เป็นมาตามเควสครับผมเควสบนบอร์ดครับโอเคเราบอกใช่ครับ Indeed. Going on some voyage looking for a companion, right? กำลังหาเพื่อนใช่ไหม Not just some voyage. Cross the sea. Mark this. When I got pressed into the infantry in 1242, I promised my beloved Let I'd return alive, whole, and with a pearl from Skellige. Not just any pearl either. A black one, the rarest and most precious. Well, ambitious. Perhaps, but they were empty words. I came from the war, that one and the next, but I never fulfilled my promise. High time to change that. For if not now, then when? Thing is, I've grown old in the meantime, as you see. Can't manage it alone, need a strong shoulder to lean on. And a Witcher's shoulder's as strong as they come. So, what do you say? มันจะไปทักไหนโอเคเราจะช่วยนาย Plan's crazier than it is sane, but there's an irresistible charm to it. Offer me some pay and I'll help you out. Don't you fret about coin. I brought home a good deal of it from various fronts. Say we meet in Skellige, by the collapsed bridge near Arenbjorn. It's but a hop away from the bed where black pearls are born. Will that work for you? Sounds fine. See you there. เหมือนกับตามหาแบ็คเพิร์ลครับเรือของจอห์นนี่เดฟ เดี๋ยวไม่ใช่เรือของจอห์นนี่เดฟเลยเรือจอห์นนี่เดฟมันนักแสดงเรือของกัปตันอะไรวะจ
จ็คสเปโร่เราเล่นครับมันเป็นน่าจะไปหาแบ็คเพิร์ลจริงๆคือไข่มุกสีดำครับหายากมากๆเอาไปให้เมียน่าจะใช่นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคเราตกลงเฟซไปแล้วแต่เราไปหาไอ้นี่ก่อนคอลีนก่อนโอ้อย่างเท่มีบาทด้วยเฮ้ยี่ตื้อเป็นไงบ้างไปขึ้นไปข้างบนอยู่ที่นี่เหรอมันพักที่แบบนี้ได้ด้วยหรอวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเครูดก่อนครับรูดก่อนไปคุยกันนางเลยแล้วจบเรื่องไปแล้วเดย์ I dream in here. เดี๋ยวฉันฝันในนี้ Never witnessed a seance like this before, let alone participated. I will guide you. ฉันจะนำเธอไป You must first achieve a kind of mental accord. I must ask some questions. You must answer them. It's important you're truthful. Answer from your heart. ตั้งคำโอเคเหมือนกับประมาณว่าฉันจะถามคำถามแล้วเธอจะต้องตอบแล้วต้องตอบด้วยความเป็นจริงครับตอบมาจากใจของเธอจริงๆdreaming เราถามครับ dreaming นี่มันการฝันนี่มันเกี่ยวกับมันคืออะไร Your gift. Tell me how it works. It's hard to describe. อธิบายยากครับ To start with, เริ่มจาก I must gain an understanding of the bond between the person and the object I'm to dream about. I ask questions, try to flesh out feelings, emotions. Truth is essential in this. And though most who come to me acknowledge that, many refuse to speak openly of certain matters. Apart from which, they remain unaware of others, further obscuring things. What do you see in your dreams? I don't. It's my client who sees. My gift lies in summoning the right dreams. At times, nightmares or strong desires impose themselves on true events. It takes skill to separate seed from chaff. โอเคครับเหมือนอธิบายหลักการทำงานของการฝันครับเหมือนกับว่าดีเมอร์จะไม่สามารถฝันเรื่องของตัวเองได้ครับจะฝันเรื่องของคนอื่นแล้วก็ถามตรงแล้วก็ต้องตอบตรงเหมือนกับในคำถามในความฝันมันจะมีหลักการที่แบบต้องถามตรงตอบตรงตลอดเวลาอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับโอเคมาซัดกัน Let's begin. To start with, tell me a memory you have of this woman. What for? ความทรงจำอะไรกับผู้หญิงคนนี้บ้าง Do as I ask. เพื่ออะไรครับผมทำตามที่ฉั I น need บอก the strongest, most complete memory you have of. ต้องการความทรงจำที่แข็งแรง The woman's name is ผู้หญิง Siri. คนนั้นชื่อซิริครับเธออยู่ที่นั้นตอนที่ฉันตายครับผม I remember when I tell her ความทรงจำยังไม่พีกว่าเพราะว่าอันนี้ล่าสุดคือพีคการตายมีการตายเกิดขึ้นIt was in Rivia. อยู่ในริเวีย The second war with Nilfgaard had just ended. There was still tension in the air. เพิ่งจบเลยครับผม For gods know what เล่าเรื่อง reason, เก่าๆ race riots erupted in the town. I tried to do something, but couldn't stop a riled crowd. A boy with a pitchfork. He ran it right through my gut. Jennifer lay dying as well. Siri had us carried onto a boat. We sailed to a place where apple trees bloom eternal. She left us there. That was the last time I saw her. Is there anything you'd like to add? Another memory, perhaps? แอดได้เพิ่มเหรอเพิ่มไปดิ Yes, there's something else. มีอย่างอื่นด้วยครับ Tell me no more than you wish to. That's everything. I remember โอเคครับ I accepted a job once. Did it. ฉันรับงานครับผม Asked to choose my reward, I invoked the law of surprise. Never thought I'd actually meet the child promised to me at that time. Years later, I was in the Broccolon forest. Happened on a girl there. Didn't know who she was. เล่ากับความทรงจำครั้งแรกที่เจอ The Dryads wanted to keep her, turn her into one of their own. But the waters of oblivion, they failed in her case. Siri came out of Broccolon with me. I sent her back to her grandmother then. But already, I felt bound to her. By destiny. ด้วยโชคชะตา By something more. อะไรที่มันมากกว่า destiny ครับ Thank you. ขอบคุณมาก Would you be willing to share another memory? มีอะไรอยู่ดีไหมแชร์ให้หมดเลย Yes. No need. โอเคครับ Siri was orphaned เป็น during เด็ก the second กำพร้า war with Nilfgaard. เล่าเรื่องเกี่ยวกับ No idea what to do with a young girl.
So I did what I would have done with a boy and took her to Kaer Morhen. Figured some physical training, sword work, development of her stamina couldn't hurt. I remember her standing on a crumbling wall. A stone came loose. She lost her footing. Caught her at the last possible instant. Strongest memory, though, is of her coming out of her room one day, wearing a dress, claiming she was indisposed. Knew then that Ciri was maturing. It was unavoidable. I was lost in the face of that. I see. Do you wish to tell me anything more? Yes, I think so. In that case, I'm listening. โอเคฉันกำลังฟังอยู่เคยช่วยชีวิตเธอครั้งหนึ่ง It was after her time training at Kaer Morhen. After the moment when Yennefer first called Ciri her daughter. We'd been separated. I knew she was in danger. I dreamt of her multiple times. I found her at Stygga Castle. She'd gone there to free Yen and gotten herself captured in the process. They wanted to hurt her. I remember fighting side by side with Ciri on stairs slippery from blood. It was the first time she ever deflected a crossbow bolt with her sword. Told her never to try it again. โอเคเล่าหมดเลย You claim the woman has abilities. Tell me about them. มีความสามารถครับบอกเธอได้ไหม She had trouble controlling them. She called her the Lady of Space and Time. บอกไปเลยนะชายเอาเดี๋ยวเด้อบัดบอกมันจะมีปัญหาช่างแม่งบอกไปเถอะ She's a child of the elder blood. เธอเป็นเด็กของ The descendant of bloody Falker. The rebel burned at the stake. The prophecies claim the world's destroyer will be born of the firebrand's cursed blood. Pure legend. No one in legend transforms into prophecy. When it gains believers, I think you're right to be reticent in talking about the woman. I see. Do you wish to say more? นี่พูดมากกว่านี้ไหมครับมีไหมเย็ดไปอีก Yeah, there's something else. มีอย่างอื่นอีกพวกเขาเรียกว่า Lady of Space Ciri the Lady of Space Lady and of Time. Lady Once I asked Yennefer why. ถามไม่ได้ว่าทำไมครับ Travels between worlds. สามารถเดินทางข้ามโลกได้ Turns out I don't know how to talk about it. Didn't really understand much of what Yen told me. I just know there's more to it than traveling to different places, and that Ciri carries immense power in her blood. I see. Do you wish to say more? มีอะไรจะพูดอีกไหมเบ Yes. Yeah, there's something. มีอย่างอื่นอีกShe had trouble controlling them มีปัญหาเรื่องการควบคุม I remember Ciri having trouble controlling her abilities. มีความ Yennefer tried to teach her to cast simple spells, and Ciri destroyed a shed near the temple where they were. Really upset her, but it was just an old shed. I know it took her a while to gain control, and frankly, I doubt she controls her abilities fully to this day. I see. Do you wish to say more? No. Can we start? Naturally. I knew you cared about her. But your tone, the emotions you so carefully conceal. Let's continue, please. Make yourself comfortable and try to relax. You must take my hand and talk of Ciri. Tell me where you think she might be. Who could be at her side? นี่มัน psychology therapy ป่ะเนี่ย Ciri couldn't find me. I'm sure she would have looked for another friend. Who do you mean? Yennefer and Tit ป่ะมันบอกว่าถ้าเกิดว่าซีรีหาเราไม่เจอเขาจะไปหาเพื่อนของเธอครับผมแดนดี้ไลออนโอเคเราต่อ Yennefer and Tit แล้วแต่คิดว่าน่าจะแดนดี้ไลออนมากกว่า Yennefer and Tit แล้วจริงๆแดนดี้ไลออน Maybe Dandelion. They liked each other a lot. เธอเหมือนกันมากๆเลยไหมโอเคเราตอบด้วยความจริงใจเนาะทิศหรือเปล่าวะเอาไงต่อหลับไปแล้วหลับสิลุ้นอยู่เนี่ยว่าจะหลับยังหลับแล้วครับผมมีอะไรวะเนี่ยมาถึงแม่งโอ้โหใครวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยนกไม่เหมือนพยายามห้ามนกพยายามไล่แล้วมันจะพยายามไม่พอใจนกก็สะบัด
หันหลังให้นกอีหยังวะฝันอะไรวะเนี่ยเอาไปซะละอะไรวะเนี่ยทำไมถึงฝันถึงไอ้หมอนี่ไม่ได้ฝันถึงซีเรียอันนี้คือหมอนี่คือใครเชี่ยอะไรวะเนี่ยอย่างวะDreamt of a swallow at first. ฝันถึงนก After that, just nightmares. At times the dreams can multiply, show the past as well as the future. The swallow. It symbolizes Siri. ก็น่าจะหมายถึ She งซีรีส์ครับผม contacted Dandelion. นกติดต่อกับแดนดี้ไลออน The poet. แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ในเมือง Heard about him. เป็นนักกวีครับ Someone ผม left him the rosemary and thyme in their will. หมอนั่นคือแดนดี้ไลออนครับผมโดยไม่เรียกเธอมันเป็นเราถามรายละเอียด The เพิ่มนะ rosemary and thyme? Where's that? อยู่ที่ไหน As you enter the city through the red light district, you come upon a bridge. The rosemary is just past it. Dandelion inherited a brothel? So I've heard. ก็ได้ยินมาโอเคขอบคุณที่ช่วย Thanks for your help. Good luck, Witcher. เจอกัน I hope you find your Siri. โชคดีครับหวังว่าจะได้เจอซีรีส์ของเธอนะแค่นี้เนี่ยนะฮะแล้วถ้าเราเลือกเอเนเฟอร์ไปก็อันนี้ก็มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหรอน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละโนวิกาตีมิ่งครับได้เบาะแสเพิ่มเติมมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อดีโอรสมิลลี่ลิทึมครับโอ้ชนแม่งเลยชนแม่งเลยมีอะไรแบบนี้เยอะเนาะทำไมนะดูดิอย่างสดนี่สดกว่าชอบคนนี้ครับเป็นคนมาจากไหนเนี่ยนายคนเมาปุ๊บเลยแล้วก็มาเมาข้างเรือนี่ไอหมอนี่คนนี้เลยนะสงสารไหมเนี่ยฮะตายแล้วอันนี้เดี๋ยวเราหลุดประเด็นละโอเคครับผมรายการของเราก็น่าจะหมดเท่านี้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราก็น่าจะล่อไปเรื่อยๆเนาะก็ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะทำเควสหลักไปมั่งก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลเรามันเริ่มทะลุทะลวงเกินไปหน่อยแล้วใช่นี่ของเต็มเลยทุกคนเทเชอร์ฮันก็มีนี่เริ่มเป็นกิฟฟินสกูเกียต้องสกิลเลตแล้วอะเราไม่ได้รีบอะไรครับสกิลเลตก็ค่อยไปเอาโนวิแกรดให้หมดก่อนแบบเอาให้เคลียร์หน่อยเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เทปเพย์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะรายการก็หมดวันนี้เรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมออกไปเดินหาแดนดี้ไลออนกันแดนดี้ไลออนนี่ตกลงเป็นใครวะเนี่ยเป็นคนรู้จักเป็นบาทใช่ไหมไอ้ที่มันร้องซอสเดอะคอยทูโยวิเชอร์ในซีรีส์ปะผมไม่แน่ใจนะอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ก็ได้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องกลับไปดูอีกทีแต่ผมคิดว่าใช่ไม่อยากเดินแบบนางคนนี้สะบัดตะบงเหลือเกินโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวได้แหละเซฟก่อนครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับออกเดินทางกันอีกทีเนาะขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่ยังอยู่กันนะครับผมถ้าชอบกันถ้ารักกันก็อย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายไปจ้า